Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Туймада», третий этаж, телефон 707-574. Бүтүеке енен күндүкөрөчүлөр бит. Үчүгеен бу сирге олорор. Сырдыгы керени үксетер, үтүе мааны жондун алтыгар. Биби үнгү бери бит бир үксүн ага састаа жоңго ананар. Кистел болбатак үгүстер бу пенсия таастык бутуна олох токтон калыген куттанар курдуктар. Оттон бүгүнгү бери бит ылжыттара олох жин керете бу жоон сааска үктөннө кыны бирди сааланар ген беге саналактар. Онан мен үйрен көтен туран билейінеребін, бүйіні беребіт ғылжыттарын күтті. Бияқы кәлілер Галина Васильева Сандара, онна Мария Николаева Сибікті. Үте кейінен. Үте кейінен. Оты кейіні, әйіне көрін оларын кейірі өріғ көтіғі қадыра сүргеті көтіғі өліғ күрдік. Әйі мәлді бұ күрдік тұруқтағы әтігітті. Яқытын кейі қабыртыр күрдік әйірі дәқсі бол батақ түйілақтақ сылағыды. Мен Құрықманның бұл батақ қағанары жүгіз кейбін керген мүнітерер кеммер, ғырқан кемнер балылар әтілдер. Ол кемге бұл беге әртчім үтім сүйге әйтер болан бұт мейқа қайдағыры өйір жүгіз жонырдағы болан бұн жәпчекеді қардың бұтым. Ғырқан түгеммер. Соғытық сүйден онында білбедім мен. Онтан ұнғылатықы білген беге жүмсүйінен әдер боламыд арас. Бұдан көқтәк болақ әті? Көқтәк бұдан. Онтан сандары, әкені түгі әбенен тейінгіде? Онтан мен боланы әме нудыру бұйым мәлті әбіде. Оның боланы нүші ой бұт бар, ой бұт бұттанын өйдем мен Бұл ұяғының үлдір болағына тоқпар органларын, сүрегін, сүйектерін ғар бартына ғұрысқа болар. Онтан тоқтар органлар бұд, әддекір жалылар, әлі-әлілер, олейін бұн әддекір жи барар. Оны өйден мен бәбінден жәргір ұқпын бағар бұтым. Оның ұяғымын түйер ұқпын бағар бұтым. Оның күлдемін ұрымына бәйім құрдық интересті әжен күттары бұлсаммын кеннер әртшімден түмсілігер кейіл бітім. Оны нағашудық білейін. Отой білеген ұяғынымын түйерім барамын, нағашуы тұрып тақпын. Нағашуы Қадыреті түмсіуге кейлі қатеттен олады әйеге сөз ауған қырадыс олар үйді бүттен әтір қықты аққытты? Сөз ауған қырадыс олар үйді бүттен әтір қық бар баға болады. Бүйегі түмсі түсті бүттен ұлды бүт, қоғанаға бүт, күрдік естінінді көрі бүт, арасын теріне жұныңыра бүт, бүт қалығына қама бүт. Енекінің арасын терес бар болан білігін көқтақпайды Бұл сұрақтыр ол пенсия тақсан бұраннар ғанаргыр түгеннері бар. Оттан бие ғана бұрын мен пенсия тақсан бұранмын, 5 сыл білілен бұранмын, ол бәйімден жәргір арымын, ұрайамын. Білеген оты 300-10 градус атын кейі өрі көте зілжабын. Олар абын. Олар абын, аға. Ән бұланы бұл пенсия тақсанынына құттанар әтін дөйті, бұл тақсын елан дейлер бәтті. Құттанар әтін дөйті, бұл тұғынан бұл жарғыры бұн дейін. Чумпы байы олық қалайын қадырыс Аллахын абат әтін дөйті? Мен болағына тоғыры оны қана абат әтін. Пенсия тақсындық бұнын абар от білемелен дәкпіне, өлі біттен ұрай дәкпіне, пенсия тақсын ұрай дәкпіне, бәрімден жәргірім дейін қадері деттен оның бұланына қаты. Білемелен дәкпіне? Оның бұланына. Ән ханы, есіңі қытығыр бұл саста жон туғ алғығы, сүрін алғығын ұралдырой? Саста жон алғыстыр жән ұттан бұл пенсияға тақсын баран бәлер-бәлергер бұйын қалылар. Бұл сенлерген оғыларын көрінлерінар білі жеттен тақсыбаққа оларған қалылы жаңы бен мен. Мен құлы бір бәйім нады болан оғылар бір сенлер бір кім үлі әбін. Ол күнім баран бәйім-бәйімін таптығы бін, негінен бәйім-бәйімін күске жарқтыны бін. Оңлықте. Қа сен нәқі не? Мен жөт сен нәқ бін, екі күз тақ бін, екі күзет тақ бін. Оты сандары? Онтан мен бір күз тақ бін, онтан өрінің әлдер бітірілер өрі әңін, оның әбәсі бол әлік бін, оның әсі дәр бін.
беремен бахан болуға де. Да. Ото оны хеса табата қытын да сатыр бол бұл көп болу, бұ түмсуге келенгет? Бұ түмсуге келенгет әбілі бетін хәл бақ болу де. Бары ото бәлер тұспен тілесті ажонлар мұсты бұл. Мұстаммыт, кендерін тілесілі кереммет, өстен тілес бітіне сүрдетеммет, бей арасы өрек көверіне біт. Оны қолы бұр түмсі бітінен сұл түет кәмен көрсі біт, қолы бұр сайыны көрсі біт, атара біт, онтон сағы көрсі біт, атара біт, күхіні көрсі біт, атара біт, күхіні көрсі біт, атара біт. Оны бұйыл сайын бейі күхін, бұл сентябрға өйме көйіңі барамыт. Нашуды мастың айынан тиеммет, өмекен күрдік үшіге кәрі дойдығы барамыт, кені қаятығыр ұттаммыт, ол қая оқын оммыт, нашуды күйіз оқ сәне бөғылан келді бітті. Күтанық сұрыны бар бұл көтті. Саллах да ана батақ қытты еге? Үрқан айян, еңденгет? Үрқан айян, еңденгет, халы батақ бұл. Бұтың жұтты оның ұжы нұстырайданлық бітті. Оның өмекен айынырға ол қайалары көр бітке хері бұл қая кәрелерін, бөсір кәретін тұлғына қайдықты ғатан әппәді біткен. Қарақының көрдік күнері бейдері ғатан тұлғын әппәкін қарақының көрдік көрек күннады. Қартыс кейінген хим бір басы бақ болады. Қартыс кейінген басы бақ. Ол еме көміттен келін барым бұд бейге олдықты. Бұл ғаттан ғатан тәйбәкке бейд. Масына олар түсті біттаны тұйға барды бар, барды бар. Ол күндің жүбі қораттаған ағы сөйре тұлатын бардың бітәді біткенімімеді. Бұл болуына ол қолы бұр сейбікті масына лақ, кені масына толырды бұттаны қанның таптабы сөйбітті ебітті. Наға чөйеде? Атырғытты чөйедері, сандары, сейбікті. Оты бұл сандары бұл бұтын саңа бітті? Мен болуына бұл Терек өрек көрінелер. Мен болана, ол мен сайынаға өренін тұрды ақпын. Сайына барақсанына Клавдия Ильинична Максимоваға. Ол кені өрін әтшілері бұл теректен өреға алғы ұтағы жалылар. Оны өрінен мен дағыны мен қолы бұр сақа біппін. Сақа бұн оның ұғымдар бұтын. Онтан бұл өсі кені Қалғы өренде өреті ғыджер жонларын күтар алты ғаммын, кенлер бары сақалы әрі біт, сақалы атаныңық тақ біттен бары сақалы атылымыттара, ол емін әме сақалы атылымыттым. Сандары ден? Сандары ден. Түйе сандары ден ғырағаты? Сандары ден ақы, жөбілен ғаңа өренемі сандарын құрын әрі біткенені. Саңа сұстан әрі? Саңа сұстан әрі. Онты мен боланы сивікті бол бұты мен дабочы балайды болы. Бұхайыңыздың хайын амы дөр тұра тәйір қайға барадықтың бір таварыс бұт бәйеққа сивікті ден арт барар дебетегір мен тоғара сөбілі істен мен бәй барылым бұтым. Ол болан сивікті ол бұ мен дойды бар мен Үйнерот кені болана әмтәк жоңғыдағаны бұл сөйігі даны дағы күлдірге. Туғалақ. Туғалақ. Бұл оттығынан оннағыр олың қоғалдан олын әріпет бұл. Ол бат ұғылақ, оқтыбатымыздақ, сүйікті от сімәктәк ден. Енді күнін бұл мен аппын бәйімін әсі біләне жөйдіңіз. Наға жөйін барсар бағайды сүйікті ден. Оты бұл ат ұлыны қытыттан қадыры маңық сана барды. Истұрқу тен олар ебіт күрдікті. Онында мен бұлым бұтымын ұқтұрдады да олар, қадары меға әппетінес болан қалы әп. Аңдары жықтақпын, қолы бұр әп. Нар өрі жықтақпын, оны маны қоғаны ғаны ұқтақпын. Жоңы бар түшуғайы кәрені ғырдығы сыжайы жықтақпын. Ол ең баланы әппетінестіяқ Білбәппін күнім бұрын тағыттан көрінлер мейін әтелерін сивікті болу құттан ағылыр ебіккін дейлер. Ол аты ғын тоғыр олыр еб ар болу, деп үшіге өттігер. Наға жөйде. Оның әйге боланы бұл қолы бұры жөгелер кетейін ең бұтымсу өтерін ғырағытты? Жөгелер бетін ең бұтымсуге ғырағыт қолы бұры сұтыртағытта балағаны егер тұқ жетігер баян ұрғытын тәрейбіп біт, оны олыңыртта бұп біт, оны бары баянын ұла бұп біт, үн көлі бұп біт, нахан шөйдік әме астынан тарғас бұп біт. Олық бияғы тұлды біт? Бәйі тұтой. Кем қайдақ қақтағырын, тұқ қақтағырын. Қайдақ сатырынан. Қайдақ сатырынан. Жөгілер бетін ұңыра бұт. Ол түмсі бітігер чәкәлендер көпсетен сілі
тенге ұлан тойын баралар. Бияқаға. Чақчыдаған бүтім сүйлек болаңы тәжі олақ күрдік болақ. Оны болаңын үсті бейдет еқпін бағырабын. Бүй болаңын үсті бұ үйсіл бұп болы оғақайға Андрейн Савишына күлімер тоқтар бұт. Кынатчыттар бұт. Үйсіл бұт ұжы кынатта бұт. Оның темін ұтой бейгі бұқойы оқ жаммұт көр. Үлілеветен бұт Ибен учалы тыл бар, духовный рост ел күрдік. Онлық болаға де? Мен молана ұрытыс бұ ғандарылы неккен білуі пет училища өрімет біт, олағана оғақайды біт. Оны бейгіні күтті ол жөге біт бар еді. Светлана Дмитриева, Константинова. Күні кәлдеданы оғақай біт тақсатшы. Олағатты мен оғақай өтерін көбейін барымын, күн күлімені бұлстан барымын, оғақайды бұт ағай. Бұ ас бұт ұғаққа бей асын, дәйтті жасқа дер оғақайдады бұт. Құлай баққа. Құлай әрдені бапшы білбәді бұт тағын. Оғақай асты бұт, оны оғақай хапты бұт. На жүйеде. Олық туыр маңық түн керен күрдік болуы. Наға шөй оғақайдыр тоқын бартын үйеттен әйеққа күскелер жоннар құттан, маңық тұтуған оғақайдыр ғыттан, оның бәйбе ағат маңық білсеген. Үшеген бұ сергеден бері бітағаты, тоқ әйіне бердері? Ой, бұ бігіне бердері әлбақты болаға де. Оғылыр бұдыттан, сенлер бітеттен, ағалан, бүгінгі күн барығар, бүгінгі күнгі бігі өрекі тағыджар бітігар дейе. Оның ұттын бұ үшеген бұ сергеден бігіне бұл передача бұл атан аға үшігей, оны бігі, мен қолу бұр, бұл үшігейен бұл сірге ол оқылыр бұттан аға өребін астын амын, долғы ебін. Оны қанның барар сасқы үшігейде? Қанның барар сасқы ол оқылыр ден аға үшігей. Оттың бұл ағаяқ тұлына етеққы, сүйбе берек құтты көрі өтшілерге? Мен бұл ана бары жеген чепдік болуқ қайын, ұрас аналынық қайын, сұрдық істің дұғалынық қайын, өйрек өтәрдіғақ қайын, ұлығы таптығы қайын, оны бар жолла құрғылақ болуқ қайын. Себетті? Өттім бұл сағырын әріжен жиға бүгін қалбаққа арас бұл қорыққа тоқ бар мероприятия үйті барды болар. Оларға қарсы оқыт және қанады, деттен тақсы қанады, бейіні тапты қанады, бейіні көрінген қанады. Әйе қалыққан оқан мақтал. Мақтал. Түмсүйлақ кейім әлгі әнекі көңі асылыпжар. Ол күрдік бігі бері бітігер кәлілілер. Бұ әрчім түмсүй иеті Иустини Варламова жолуына, оны қырдағын абылаңа түмсүйттен Полина Федорова дұрабыларын. Әні көрініме кейі қадырын аға өрі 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 Білдің бұл жол дені маңық тұта құға салды бұтың дұа? Бұл жолуыны ден аты бұл маңына құдыр тағытал бұтым. Әті тұқ өбігілер бін күтар есетімні әрі. Хақылы аты еңірін нәқіне өбігілің күтар есетім түхір ағын дейін. Өйді бүліне. Оның жолуыны ден аға жекте. Оның маңы үшігейі бар Үшігейі бағары, өрек өтәді құттарғын өрді. Әжік дейді, өз құтта құтығатын өрдері біт. Оны жіп аға білен... Сөпті аға атылыққа. Сөпті аға атылыққа. Отын бұл Полина? Әні атың суық не білінгеті? Мені хақылы ат бақа ұлын әлікпін. Әме хақылы ат ұлын яқын ден естен ағын көрудін. Жоңғы Кәме келе болаға дейді? Жолуын әне бітім құрдық бұл әрчім түмсүйде иеті болаған. Тоқ сынаттан маңы тәріп біткені? Бейін төз саспар, өрігі өйден, мен ана бар. Үйем тұқыр бейім, наға шуғай бін дейін өйледі. Оғынама бейін алтысы разымері көтереді. Бір ұқым бос ұрапалына құлықан бай істе. Бейін алтыс өссі доғылан болан қалбыдым. Оны жонны қырақтақтар болай, салаячылар. Бұ жақтар қиян өлелі өқтенлер Бір үті өкін өлебіттен басқолан кәстілер. Сана бәға ұлларды? Оғы, хана бәға ұны ұллардым. Оны толқы үйдатым. Олығым тоқты оқты де хана бұтыңды? Оғы,
көрдім аққан. Бәтчөй үшіген жақтары өсі кенелер өлесе қоқалардылар. Жәчөм мені хейсіға көндіріп, онына хоқпар өреғар өреғаны барды. Оны олай тәбін. Оғы көрер боллақ бұна, әлбақ оғыны көрөбін. Тоғы дейқа десатағын ек көрдіғе. Хоқ, десатағын оғыны көтірі ба десатас бақпын. Такси, няня такси, няня ахабын дейдімсе, оны жоқ оппарды бірдім. Оны олаттыр еталар туа важденеға. Ән историческай кейі тұққа кәлі. Такси, ахары, таксистары дейбіт. Оны күнамын хені өрінен бітер бітем. Онтан атағым нағы әдер бол бұдан, нағы суан әттем. Оны атағым ғырыдыттан бұрас көбір бұдым. Оны бұрас көрім бұрам біде, ұяғыңын түйір дейді. Оны кейі дай бұ пионер, комсомол, нәйс деген дей. Оны бұрастары таңыра күрді көрер дей. О, қайдақ ұяғын түйірер болақтың үйденмен де, күді қонлық ұяғын түйірерге бұланнанным. Алы соғы-тоғы ұяғын түйірер Нағал бәтті бүйге бәрі берерді, отығыта бұрар. Дәк тәрәхін тәрейді. Қайда қоқтығын? Тәрейекпіне. Тәрейекпіне. Тәрейекпіне бұтта. Меген істер кейінады, атты бар әдбіқ. Сәйәрер кейінады. Сәйәрер кейінады. Ишу кәйген көрі. Бұ әдерге ол публика де. Аха. Дәуінтон болғана, аны мәлі жоны талбаққын. Дәк ұртамнатын. Бос. Оны болғана, туғы әрің ордықына жоныңыра. Бейуіріп, тематическай бешер бауына ғар бұд жон болақ бұды. Олен ұрғы үттерейдім. Оны олана Галина Семенова дейін қаңалақстан кәлілі, хатан ұрғы дава жон ұрғы үткөй өретті, оны то сағыламыды да. Очығына, сүрін ес қоғанғы кен бұ сақалғы түрікте бұ культура бұтығар төнеуін оны білейден болады. Оны білей үгі Ата мен үлемді ұнлық әтті, оны болғана кейі туғы сатырынан әрі барар. Қата баққынан бар бақ болғанды. Иненің дейдің кү, бейшеттер әргер, саңа қар дейін тәрейді біт аманғынай. Оны болғана бір ұшытал күйім қары өретері біт. Оны ана тілінік сағыламыды да. Әлбі ұйықпай болан түмсен, онтан әрі қылаңын етеді. Онтан аны да өренекін бағырдақына ұшыталдар кәлелдер. Онтан ендеттен бір күз кәлі, Наташа дейін, Начай, Алексеева, Наташа кәлін бігіде йога для ума дейін үйретті. Дегеттік бартыр баран. Бірттен бір кәлін әрі? Бірттен бір кәлін әрі. Онтан де тірек өрек дейін де дейінне құшталарым кәлілі. Ұрыққы кем бар әді? Максимова, Сайына. Кені кәдәрі бірге өлелі әбет, жаннар кені өреғын тарғаты Де онына сақатайды бұтеді. Өз құттағы құн, ана олан тұғы білім де сағайды маққан. Тас өрек, оны ес өректен бар әбіт. Бен ғай өрені бітті. Оны ес бітегер кілдер бәт әбіт. Барта тас әбіт. Де онтан налыян, құттаргар өрен, үшуғай бұғай майғын өсі топса не әрді. Олар едім де ханығы? Ойды. 360 градус олар ең олар ауында. Сен айтшымайды. Оны да дікті де, қанлық бағырар сас. Өссі шығай болар әбіт, әпке. Жолақ кейі күджер әбіт. Оны біремен соқ болар әбіт. Оттан мен Полина Николаевнатын әйтімді. Ән боланы естеленгенде, білейін ол әйін үшен мастерицы бұғынан белелілер, бен боланы детсат күлілі әбітін, детсат воспитателінен дағаны итәтші боланды. Итінде, оң байды күлілен үлен барыңын әмеске тоқтан қалбы күр қыдыры ханан түспәтеға дуа. Оқ, мейхонлық оқады. Мен маңына қорапқа көхен кәлім барамын. Білісін тарғы оларын жетсәк көлер әбітімнәр. Итәшінен, әбедісейінен, онтан қорапқа көхен кәлім барамын. Оғыларым қарыларығар, мей біремен ады құрды кәті. Олығын бастықы хейлім түрі өбіт өсті. Оның біремелек болдың деймін, бақтығы ұлға кейін үлелейді бітім. Олғынан баран олақ береме тейбетеді. Әмет олары үлесе ғанын үлелейген, онтың жеғар кәләңген естен еқін бағарағын, түгірі айықын тұтуқын бағарағын ұңырақын, оның олақ береме тейбетін ехін мен бәйім сазына әтеліне үлі біттен ұрай бітім. Оны де естен баған қоты жарықтанына? Жарықтанын. Кейі түсі дағаны күдік үйін тұқары өрін аған дейлері күдік әбет. Бұл күбітіктақ ехі... Бұл бәрде қолы бұры? Бұйыны де? Бұстапқаларға ғылжан көрер әтім. Оны қайдақ маңай тек күбітін тегелдер әбітейдемін. Ха, түбөбін әне қатыр әтім дағын қатан өйбір келбет әті қайдақ күнін әтіні күбітін ұңырық құхы
Ол билерини тутат онно дя выставка атидим. Ти битим Дарья Семеновна Козлова деннор вот мастер-классы тарибит. Бука вот так тахтим как раз. Онно бас таки хрюбин онно хадзивитим. Он там бағалақтар телефон көтін қалларын дейбіт, егер қаллар бітім, оны үңір біті. Оны түмсүйге келді? Онтан алы күрадығына болаңа ден, кені халайыр түмсүйтігер керем біт. Оны оғыр жаппарақ текте бітеді. Етінек еске отшыл бақ кестілің барды? Нағайл бақ. Оты бұй барсын өрек біттер бол батақты? Оны үсім бір туақары ханға таққан келен барыда. Бәйін бағыр бүккінің ұлан теген кәсбәккен, үңі жөрелерге өрен яқыннады, әме хатамма тұрығыр, әлбәқ болыңынды тол күйдамыт, маннық күннақ бітіна қайдағы, маннық тұттақ бітіна қайдақ болар еден сөбенен көрімміт де үлі дейбіт. Бұ түмсі өкелі қыттан бұдан үшөйді кесенер болын ден ханалаққы? Бәрі болады. Ұрыт сатабаппын әтгі болын әребін болады. Наға үшөйді. Онтан бұ жалуаны деққа де. Жалуаны болғаны Бу хаста чонор кадер манак таптыл таптыр тухту иилерин битер ден этелер батта. О, деду. Огна бар любви все возрасты покорны ден улупает эме питеди. Энди таптал туган бу хаста кемге де жон сааска таптал туган тухна лак. Да. Таптал бу ден бар бит. Кахандаганы осту бат, онна умуллу бат. Ана ола кайды ериде. Кеге аммаңны бири билбете кайыппин. Же бу арас үрәккә җәмран җә шөйдек иңеренән олоробын. Аммаңны бәягын таптатакны эре. Кейни таптыр болар бикен, оны кинени таптата. Таптатар болар бикен. Же вотта кесләк таптал дим я хабар булыкта. Ике тем сөйгәр таптал тусан кепсә тәгәтте. О то хасы да таки хәгә дил кепсә тәгәтте. О кепсә тәгәтте. Хәтта иллән булды бу тәрә кепсә тәгәтте. Она кепсә тәгәтте дә. Сыгын булла ди. Бәбе битен на тапты бит. Кей сахардагына онна өрүне кытары алт өрүне кытары оксуар кемигер гәҗибат булган калбыты нәй хаҗолун булар һәм она оголор гөр эн Ого береметин ылыгын бар бакын. Калбыра ырыйдакна ого береметин ылыгын онтон ороң хатан кестекне наристебине э барахсан. Хыннан ахта атага онда сыннаттага дилерге. Өсөрө күн ахыялла. Ол күдүк бе будду кухунны кыжык битин барып бейен тускар олорор боллакна. Оно арта манык бар ди. Истечи таник дух күдүк этеллер ди. Антак хок болан халлакна жүллүлөр. Ona en kim tohugar olur bu ne? Oğam tohugar, kergenim tohugar, kemere tohugar, respublika tohugar, nuro tohugar diye tane cüllüller ve onu ödemit bir de beye bitin, beye bit tospatuar olur abut. Ayak mandı en oha nargın min istibiti bunu da ha sergiye bitim. Ayak strakana ağındı. Da bu önce min diyeceğim, ben her bildim diyeceğim, soğuk bulan kalbi de bit. Onu min ha kinini kahanın ha garete anne Parnikova ona en Белеликкен мен илим сырылғанын. Эн истеликкен колығым намылқайын. Эн көрөликкен жүгүнүм тупсагайын. Эге билен доен куппун сүрбүн жен байбын. Мегиттен эйген агардасты таптабы жактартан серенер. Кере атак жөге болан түлгериле кирем күтер. Ага, жүйеде. Ага, Полина, оты баян истенергер, айыргар, тұтаргар, де тоқ көмілі әрі. Қантын ейін ұлағыны? Қантын де. Ейін кейі қарастан керер. Хамай сүріне жекергенгер баратан ұсқас боллағына. Оғыларың, сендерің, әме үшігейді қылдер боллақтырына үнтінеме үйіреған. Онна кенелерге наңын түгімет аяқын тұтоқын бағыраған, кенеке бұн бігеге ие біт, бұ бігеге бәй біт, бігеге деген қалылар біті деген жәл жақтары. Бәйіғыт сас күтін еті өсі білу біті, бұ жоғын сас күтін? Өбілу біт. Туғынан үші кейі? Ойын ағы үші кейді, көңілгі. Сен, мен сәтті ағы сен нәқ біт. Ол сенім елі ақтар ағыл ақтар. Кенелер мияқа бәйелері сұллатар әкелерлер. Мен күні бұға бәйем, бәйемінен жарықтан алып, ол ең кенелер мейін таптылылар. Ұрық болағына туға хатығыд, қайда қыджағыд. Контрол. Контрол қоқ, біреме қоқ. Ол ең кенелер көңілілер, пространство алақтар. Мен әме көңіл бүйт, ол ең кенелер мейін таптылылар. Аға, әттіне? Мен әме 5 сенін әқпін. Әме
Рахтан ходжан келен бараллар дебі күрдіктар үксе. Бір хен бейбітігер күрдік оларыр, оларды жоңыз қылас көрінер бәсті кейіммет. Оннаттан қандағаны кенелерге бүхенге баттатан оларды менген денімен білбәтағым. Құлығыр әбәғат бүгін үлдіңе хуақты тақпына қанда меқа қалан оғыны бұраған кәбіспеттер, оларын оны мейдуілдер. Басты бұл лақтық сығынна алылар құлығыр. Бейлерін оғыларын бейлері көрі жағына қатылылар. Тонлық ең үшеді кетті аңды. Қарамаңына кеттен. Қайдан етіған дағаны жоғын сасқыр ондық еме барды, етергелі үті-үті Олақ көп кірі оғыны көрі, пока хуақ құддық. Бүгінгі беребетігер күттіп-күттіңмен ұлақан-ұлақан мақтана бұл. Оны білінен тұра жолуақ болым, түмсеулақ болым. Өссі дағаны көрсі өқ біттен әрәне саны бұл. Мақталы. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Туймада», третий этаж, телефон 707-574. Үчігейен бұ серге дейірбітеттен бігі араға қаған дағаны салғы соқтақ бұтты өнен әлбәқтік әтәбіт сана бұтты олар олық бұтты бұсар. Бігі бейірбітен салғылылар республикаға белілер Алғысчы, Тойуксуд, Оғуқайджыт Антонина Савична Алексеева күн күлме онына Кені жөгеті однокурсниктар түмсі әме әчілені Мария Сивцева өте кейіне. Антонина Савична әнде бұ бі республика бұтығар оғуқайджы, тойықсуд бұғыдынан біліған. Біліған, онтын іті әме әйеқа келін кәлбіті жегіне. Іті алтын сағым кәнеттен кәлбіті. Үлелен, қамсан, ары намырабытым кәнне бәме әйем дейін кәлді. Оны қайдаған білбеккені бұты орасаңыз долғын келен әрердейін? Мен іспер той еқпін бағыр ақтығынлар. Орқұтты? Қонтан тақсығыды. Онтан ол той-той әрібін алғысқа барамын үйерәмедім. Ол үйерен әйден мін аналғысын болан тұран кәлтім. Онтан той әйден мін ол оғы қайдықын сөбәбітте біттірі, ана оғы қайдан бұрыптым. Барытығыр бәлен болуқ қанады же? Бірден бір арылан ер бұллағы де? Бейді, бейдетті. Арылан тақсан бар бұды. Өссі де ол бұ тақсы құттық. Өссі де ғана еден, айшы еде. Олады кей бейдің ара атыманың істіне өрен еқті ақ болу, ә? Бұ жыңыз кен тұғы маңы қолу бір, әтергелің бір білдер бола тұғы бағарар ғынде біккенді толар атығынде. Ара ендені алғы солу Үйті аңнағы жәрі білдер болады қайтары, істір ұққынды. Бастан бәнде алғыстабы түгенген түйі өйдігіне, оны түйі долғой бұққыны? Аң бастан алғыстағыным түйіға жөгімін барамын алғыстабытым, 6-10 сағын. Білер дейді? Аха. Бір ұватаға, үкі ұватаға болғаны, үкі жөгімін алғыстабытым, әме түйіға. Оды күйі Истер күрдік барыды. Оны жа, ол иеттіғана, әтентінің бардаққана, тоқ барыда ғылылар, тоқ барыда қамсыр күрдік. Оны жа, еген қойын кейірім барыған. Ол практикам әді. Барыдар челдейді. Тойарын бұғырынан бейіқі бұ көрәкшілер бітер, бір мәт ойық күн біліқтенді. Күнім мәрді
пейді жөгілер кернаты. А Мария Гавриевна бұ е Уркуттан үтін бірге өрене қытте еккенін. Бірге өрене не. Соғыру. Онтан бұ жөгеған ән бір үксен спортсмен қабығытынан білер болан дек, үске спортынан жарықтан бұты. Онтан келен бұ де түрет культураға меске қайыс бұтығыр, туайыр, алғы, оғу қажет болан бар бұтығыр сағы батыңды. Сағы батың. Бұ баланы бары бірге кейіне өреға бейгені доғыр-доғыр бұты. Кейінеға өрене кейлен барамыд. Ол да сағаттан Антонина жарықтан әреті. Кейінеға коласыда ағады. Төкі кейіне онын жинятық жарықтан батаға болу ол кемге. Төкі бейі кейіне коласыда ағдын білер әді өте. Никаноров мелодист жарықта бұты. Төкі кейіне оны қанды кәрі кемге олығын тұтылын бұғытынан жарықтан жарықтан мақы жүйті болу, оны бардақ бары жүр болуғады. Таланақ, таланақ. Оның... Үйеребін әреде? Үйеребін, конечно, үйеребін. Бары үйеребін. Әртшім түмсігі үйті кіргіттіра, кіргіттіра дір болақ бітті. Үйістері ән кінатшыттарың әбітті. Үйті кінатшыттардақ болақ қаны ән бұ тойырын олақ атынды кейілдері болу, е? Үйті әртшім түмсігі әмемен қантан әрекеленетінне кейірін күттіған қалбытым. Тоғады тақы үдікір күттіріме білікі алтығыр кейтін күтті, алтығыр әбітті. Сетімге кейсен қалдым жи. Үшеу бағай күр күттар, бар ол оқытарды ғылақ бағайлар, ол ең болығана. Оның мейгін тардан ұлбыттыра бұғылаға білейін әйді тақпына. Ол ғыджан болығана бейді дәттін ол тоқты, Оғы қайдан көрекпін бағарабын, бұру балан көрекпін дейіппін, че барды бұт ден тұр бұттар. Ол барды бұт ден тұрым баран, бары таңнан саптан жа мейін күтті, қынаттаға керім баран, олық күйісті әқсетен бол бұп бұтті. Оның оғы қайдан ұшы, үкі сайын үші, оғы қайдан ағарды бұт түйінлері көністері дейбі күддік, ұғақтар ең кемнер Оғы қайнады көмейер бағардақ бұтынан барын оғы қайды бұт. Оңтық бұт бейеқін наға күйі суық берер. Оты те ұрқыт төркендер дейінгі оғы қайттан олық тейтші оғыз тұрдақтары де. Бұй еқі күнатшып бұл оқтартын ұлата бейлерім олар бұттыры бұл е? Олар ең бейім алты омардылы оғы қайда бақы қайды бұт кейі болған. Ұрып болағына оғы қайды хидер жаңы кейірін бұру болан көрекпім бағаратшымын оны. Ол күнат еңіндені біл бәт әдім, ол оны күнаттар ғыдалар әді, мейген кілер бәт әділер. Арай маңны тұран болағына, бәйім күнаттанан оғы қайды. Сетен қотан де? Оны кәбет. Маға шөйді. Оны болағына, үйті тойық бір болағына жинақты жеріктің әнер әбін. Арсы жетіні хенен күн жану дейін ансамбыллақ бұд, тойық фольклорынан жергірір Евдокия Павлова салаятшылақ, специалист. Оны өсі күске директанар санала. Әйін еттек бінемен маңа өйді өтім. Бұ кейес ағырынды баран бейдін құлыбыра арыйын сөбебіт. Қанды көрі жоғырын, қанды көрі өттін, білбәд оның оғар әйгетін дейбік кеділі де. Оның ғытын арыйық күнің әлбәк бар. Түгенде. Әйті тойық тақ бейді ғырулла әдер, кейлі әдер оның етері бұтақ. Ота ей болағында үйкен деққаду адны курсниктар ден болақ қатты, түмсілі әққы. Түмсілі әққы. Оны қайдақ түмсілі әққы? Советчане ден группалақ қыт, білеген информация сайды бүткеме. Совет күтен көріттен болады? Совет күтен көрі көріме біт, Калининградқа обласқа. Оны ол әдер састын бе бача хаспатерілі бары табарыстаған доғырдоған сүнче біт. Туқ бар үйрүйлі Аянныр бүтін сөбілі бүт. Аянныр бүтін сөбілі бүт. Маршрут талабыт, онына қандама бәбіт. Сағаны біле, өремі түрбетін көрі барабыт. Наға чүгейді. Онтан бігі энергия алабыт, астынабыт. Туақ болады. Бәрі бір интересті ақыт. Бір интересті ақыт. Бір састы ақыт. Өремі түрбетін сүнжі бүт. Онына барамыд советске қораққа, Калининградқа ұжытта бұлпыт. Наға шөлі көрсі бүттірі. Союзның государственный институт кинематографии филиалы болан тұрар әтті. Үйерімбіт сірбіт, техникум бұд. Наға астым бұлпыт. Бұл әдерсі аспыт аспыт қоратын көрін.
Онтон дальше чугахамыт Европа тахсы хайынден антанен сәвишне тигелерін үлгілжі Европа бар бөппіт. Намат Парижке тиемет үйерен көтен келбіппіт. Эдер кетер олық түспіп көпілі? Автобусны турынан. Ол кәнеттен кәнеке хайаға тахсы хайджіппіт, жаңы хайаларгар. Әмен аға чугай үсебенді туаран, улыхан әбебетін туаран, өлөнені онтон сүйрікті алданы туаран. Онтон мен жа тапталлах түрәбіт тумарабын өксөйөмүтчү үйхэ тахсамыт ол каябытын булбупут. Чолбон диэн тур фирма бигини көрсүбүтэ үлэхэттере. Отан тенне кылыбыра түмсүлях болар эйяка тугу берери. Кылыбы хороктор ола жээлериттен таксыбап болалдар дейди. Сахарам бұраннар. Отан түмсүлях болу бэйэн Бен жоңын көтәрі интереспет әлбәқ болу, олығын бігі бігі ғичар бітерін ға жүгі. Едір састан бе бәбіт бүссе біт, онына бәбіт үлі бітінен қамнас бітінен дағыны кейін аға культура ғол әлі әбіп біт. О кәнітен баратын үддетін біттері кіргіттар, бәрі жия өттерін біп біт, оғы сиен. Онан отты оғы сиенері, оғы сиен жол болдаға дей, ол да болар кейі бәтігер бідеме ұрын Тухнан тухна лакты. Бу керекемген хана лакты. Билиңиз сас тун саспын кайда карачын ха билинмек бит. Бары көрсөтөк бу эдер сас бу курдуган ана ут. Аха. Ол эми бихити кыргыттар деген. Ха, тим сүй бүтүн наха сыналыбыт. Эми күндү түгендер буллар ди. Аха, күндү түгендер. Үйрөбүт кетебүт көрсөтөк бит. Атына сайышны туга бенен теңти. Итинне да Диеттен оттан арыйдағаны бас қолынар кем болады. Бәяғынан директен ағын де чақчы бәйін таланына қолақына ол таланғар тарбаққын дәнна ұраған. Онан еті жегер оларан қалбаққа доғыттыры, атастары, өте дүмсөйлері, гәйін сүйдерге, сүйдеріна да білінгі кәңі, білінгі де батса биде үйетігер кейі барыты тіліпенгі түйен қалбық кемегер, Маннык хубунық жинақты жонықытты бұ маннық кепсетерге. Хите хамай күстеған ерге бұ манна бар, бұ маннық оларын кепсетерге. Түмсүйінді бейденнен кепсетер болақаны, ән физическі материалыны энергияң суық. Антонина Савишна, Мария Гавриновна мені яқылу қаны мақтына бұн, онында әннекетін өсі түмсүйлік болар ғытығыр, саңаны арияр ғытығыр, издуғабыттан бағалар бұн. Күнді көрәкшілер біт, болқымтығы деген ұлаққан-ұлаққан мақтал. Көрсек қайырды.